Makan nih. Oh, kita makan telur sama nasi nih. Sama nasi nih. Baru saja nih. Enak. Enak belum? Tahu nih. Aduh, pas lagi. Coba kok masak nih. Jadi tengok. Nanti tengok. Rasanya yang like ya. Jika cuma video ini enak tahu makanannya. Ini telur balado. Wow, sedap banget. Ikut ibu saya masak. Ibu saya masak. Jadi sedap nih makan pedasan. Yuk, siapa yang suka membuat konten vlog? Terus buat komentar. Jangan ini. Itu bersuara nih. Kok makanannya sampai habis. Nah, jika kalau nggak subscribe, gua puk tembaknya. Kalian takut mati kan? Takut mati nggak? Subscribe aja. Dadah. Itu juga. Bye. Besok buat lagi.